Смотрите, кто увидит, скажете, где лежал. Где-то здесь лежал. Стой! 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 Не, надо дальше идти. Давай обратно идем теперь. наверх, ребята, у кого заряжено, разрядите. А? Не-не-не, ближе сюда, метров на 5. А назад его закинут. Просто, блин, половина Не-не-не. вообще бегут. Эта сторона пока отдыхает, да может на ту сторону? Нет, туда надо направо. Да. Туда направо надо. А там нет никого. Там туда Конечно, будем направо надо туда. Бегом. Так, равняемся направо. Скорость помедленнее делаем. Рядом, рядом. Центр, медленнее. Медленно! Медленно! Стрелять быстрее! Не стреляй! Зачем в упор-то стрелять? Э, ближе, ближе. Вот что так близко-то, ё? Даже не интересно. Эй, что так Дальше близко? надо было. Чуть. Стой, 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 стой. Стой, стой, не стреляй. Не стрелять, не стрелять. А где мертвый-то здесь лежал? А вот он лежит. Не стрелять! Не стрелять! Нихуя их здесь закрыть. Стой, стой, не шугай, не шугай, куда ты забегаешь? Если останется, то... Да не надо, не надо. Эй, не кидайте палками, вы что делаете? Бери вот это, вот это. Вот он лежит. Вот это что? А теперь запомни, где он лежал. Да не кидайте, ёпты. Да подальше надо, чтобы они улетели. Не гони, а? Куда пошли? Не-не-не, не делай, не делай. Он все равно не взлетит. Вот ты пока наварит. Вот он. Да не гоняй, не гоняйте, чё? Они все равно не взлетят. Нет, на машину надо ездить. Собака боится. Вон, вон лежит. Фу. Вообще не хочет. Осторожно машину! Пропускайте, пускай бегут назад. Стреляйте, да? Стойте, стойте! Вот, вот это цивильный. это нормально. Миша, по правому! По правому? Да! Равнение направо. Медленным шагом идите! Равнение правого! Упор не стрелять. Из боков не стрелять. Сам стрелять буду. Правую сторону держимся. Правую держимся. Чего так близко-то? Дальше отпускайте. Так, бу бана. Дальше, дальше, дальше. Манна манна буолла буолта хойууга. Во, во, пинаем, пинаем. Ходи Ол көстүбэт да, маннык кама хаптайан хал. Оу. Ай-ай. Да. Буду. Маны хаста да харты, кимде қалдыр. О, вот сидит. О, бля, Кэ бахыр бут его. Нам бара. Он не летает, скорее всего. Он не летает. О, бля. Собака где? Стой, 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 стой. Не стреляй, не стреляй. Правая сторона, тише, ждите. Стойте. Да он побежит. О, нифига. Идем багырбап. А где собака? Хоп. Оны понял. Стреляйте, стреляйте. О, кто подберет? Дальше, дальше, дальше. Давай, огонь. Эй, я, ну, Романыч, пусть вперед пройдет. Куда он пошел? Это. Мас... Не, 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 бак, не. Рахтын, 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 күйдін. Вперед. Давай руками. Вот сейчас стреляй, там никого нет. О, подбирай. Подбирай. Туда, говорит? Елки-палки. Туда, говорит. Так, Ойл Владимирович, сегодня вот завершился первый, первое такое мероприятие охота на фазана, да? Да. Каковы итоги сегодня? Ну, как было сказано, выпущено было 130 фазанов. И за несколько заходов мы взяли примерно около 80 штук. Ну, потери всегда неизбежны. Они на самом деле потерями не считаются, потому что это охота на самом деле. И э, так бывает на охоте на фазана. Сколько примерно сегодня участников? Участников было около 30 человек. 30. Да. Ну вот, сама охота на фазана, как вы скажете, можно сказать? Ну, я считаю, что эта охота проводится, мы же дичь разводим для того, чтобы был гарантированный результат. И поэтому, раз есть гарантированный результат, то можно сказать, что это хорошая, удачная охота. Всегда. Особенности охоты. Особенности охоты. Ну, особенности охоты, как я сегодня заметил, то, что все загоном охотятся, поэтому очень дружно и весело получается все. И в короткие сроки, самое главное. Самое главное. И перспектива вот такой охоты. Ну, как я говорил, это наш проект, проект нашей общественной организации по разведению фазанов в Якутии. И для того, чтобы члены нашей организации и любые желающие имели возможность охотиться на фазана круглый год, в любое время, ну и хотелось бы, чтобы в любом количестве. Поэтому, потому что планы есть, чтобы поголовье в нашем питомнике было, исчислялось тысячами штук. А дальше как будет? Ну, в планах у нас построить именно дичий питомник, в котором мы планируем не только фазанов еще разводить, а также уток, гусей. В дальнейшем будущем, возможно, и более крупных животных, копытных. Все мы знаем, что в крови у нас охотники, да? Да. Что вы пожелаете нашим жителям республики? Ну, я всегда желаю одно – бережно относиться к природе, беречь природу, уважительно относиться друг к другу. Все. И сегодняшнее мероприятие удался или как? Ну, судя по отзывам и восторженным возгласам охотников, я думаю, что удался, и я очень рад этому. И будет так продолжать, да? Да, будем продолжать. Спасибо. Пожалуйста. Аял, дери! Тянись, когда будешь. Нет, подожди, еще там у нас розыгрыш. 80. Дьүрүйдемин. А баһылайап дьүрүйдемин бу Байанай туохтаабыт мероприятие фазаннары кэлэн турабыт. Аны сахаларга маҥнайгы ааманы көрөн буолар. А та бу хакаригар жа фазаннар дьини тыыннаан көрдү көрбөтөх. Ир туохпут кыылбыт. Көтөрбүт. Ону дьэ бу бүгүн кэлэммит ити элбэх киһи мустан эҥиннээн дьэ бырааһынньык буолан дьэ ити бултаатыбыт. Элбэхтик кэрийэн төптөрү-таары сылдьаммыт чэһин бары ыттылар быһыылаах. Сорохторго иһин элбэх түбэстэ, сорохтор ата биирдиини иккилиини өлөрдүлэр быһыылаах. Онон Булт быһыытынан хайдах көтөр эбитий? Ээ, дьэ булт быһыытынан отой туоҕа бэт эбит. Хаһара бэт эбит. Онон отой киһи атаҕынан ыттан эрэ турар. Онон чэ киһи ыыспат быһыылаах. Тиэнэ сыһыы буолан отой үчүгэй. Маннык тэрээһин туһунан хайдах аналахын? Та бу тэрээһин дьэ салҕана турара буолуо дии саныыбын. Бу маҥнайгы туора уопут эрэ курдук буоллаҕа дии. Аны ыскааһа айдан барыа дьэ атын даҕаны көтөрдөр эҥин кэлэллэрэ буолуо. Дьэ бу городской общество туохтаабыта мероприятиета чахха үчүгэй, күммүт да үчүгэй баа турда. Онон дьэ аныгыскыга даҕаны бу кэскиллээх дьыала буолуһук диэн саныыбын. Якутской базы авиационной охраны лесов от имени охотников наше предприятие, я считаю, что очень своевременно такое мероприятие проводится. Надо переходить к цивилизованной охоте. Пусть будет это традицией. Лично я считаю, что очень своевременно, своевременно вот это мероприятие проводится. Вот. Пожелаю организатору и Байанай-центр новых успехов вот таких мероприятиях, которые нужны для охотников. Особенности такой охоты на фазана. Очень приятно. Я первый, лично первый раз вот на такой охоте на фазана. Это я считаю, что действительно королевская охота. Очень приятно. Спасибо организаторам. Спасибо. Фазаҥҥа бултааһын тэрилиннэ. Анна диэн кыттыыны ылаҥҥын сырыттыҥ. Баһаалыста ким диэҥҥини бэйэҥ ханааларгын билдэр. Николай Николаевич Сметанин диэммин, мин охот департамента сылдьабын. Бу манна бытырар дээн астынным диэхпин сөп. Бу бастакы маннык бэрээдэктээх быһыы бултуу тэрийбит саҕаланна. Уонна бу кэнники эмиэ ыллыбыт законнарга туһаайан этэр буоллахха туох диэн бэрээдэктээх хас биирдии сир бэйэтэ хаһаайыннаах буолуохтаах. Ол хаһаайына тэрийэн бу дьону көҕүлээн маннык бултутарыгар мүһүрдээн диэн астынным. Уонна маннык өссө саҕаланан барыа диэн улахан эрэллээхпин. Билигин ити биһи билигин бу моменнарга сир сыһыарыыта бара турар, туохха бултуур сир. Итиннэ тоҕо этэр буоллахха билигин элбэх сир биһэ сыһырыллыбакка турар. Ол сирдэр биорта хаһаайыннаах буолан, маннык үчүгэйдик көхтөөхтүк бэйэбит хада тэриллиилээхтик бэйэбит айылҕабытыгар сыһыаннахпытына биһи булпут да куруук баар буолуо диэн эрэллээхпин. Саха киһитэ урут фазаны бултаабатах буоллаҕа дии. Бу бүгүн ааманай буолар дьэ туоратлааҕый. Оттон бу фазаны бултааһыҥҥа оттон биһи Саха сиригэр урут суох ыытыллыбатах бу бастакыта. Эти тэрийитигэр бу киһи барыта көхтөөхтүк үрдээн астынылар. Бу фазаннарбыт сорохторо даҕаны хааллар быылаах биэнтэн тахха, онтон ким өссө баҕалаах бэйэтэ ылыаҕа. Главное мен санаатахпына бу онтон байанай центр тирэн ыыппыта диэн баар. Хуманнык көрүҥнэр бааллар. Хуманнык дьоннор көхтөөхтүк кытталлар уонна бэрээдэктээхтик бултууллар диэн ити тугу тэрийдэ. Аныска ырыга биһиттэн бу манныктар буолар булахтарына кыттыыны ылыахпыт. Итинтэн киһи бэйэтэ бэрээдэктэнэн хуманнык биһи булпутугар сыһыаммыттан баран иһиэ диэн баҕалаахпын. Ити булчуттар этэллэр баҕа санаа быһыытынан холобур куобаҕа эмиэ манна хайдара тэрийбит киһи диэн куоба булдун өсө датын туха. Антон куобах бултун кэти күрэхтэргэ антон биһиэ билэтэрбит обычайбыт быһыынан барыта тэриллээхтик күн аайы буоларын буолар. Бу кэнники кэмнэргэ, конечно, ити билигин ити Горнай өттүгэр холууралар булаха киһи барыта Дьокуускай Горнай өттүгэр такаатыыр. Итинэ билигин үс сир хаһаайыннаах бэйэтэ эһиилгитэн лицензияны эмиэ кинилэр ити хаһаайыннар нөҥүө ылыахтара. Мен маны даҕатан этэр буоллахпына, тоҕо биһи итини гынатан ити Эти биһи баҕа закон барыта итинник ирдэбили туруорар. Хас биирдии киһи хас биирдии сир бултанар сир барыта хаһаайыннаах кини организованнай булуохтаах диэн моменнарга. Онтон куобах булдугар этэр булаха биһи ол сирдэр эмиэ хаһаайыттара маннык тэрийиэхтэрэ, маннык дьону көҕүлүөхтэрэ диэн баҕалаахпыт. Куобахтара аҕалан Куобахтара даҕалы хас да сиргэ ачаактар бааллар. Билигин ити этэргэ дылы тумаан ахтан испит курдук эмиэ Горнай ол да сирин хаһаайыттара бэйэлэрэ көрдүү сылдьаллар биһи эмиэ аҕалан ыытыҥ диэн биһи ону бэйэбит харабыллыахпыт ол кэнниттэн дьоҥҥо бу көхтөөхтүк бултатыахпыт этэ диэн баҕалаахтар. Итинтэн дальше маннык олоххо киирэн истэҕинэ конечно үчүгэй буолуо уонна бэрээдэктээх буолуо этэ диэн. Булт бултатан туһун Онтон саха киһитэ күһүн уонна саас булт сустата диэн сүрдээх улахан, потому что биһи обычайбыт уонна биһи бэйэбит этэргэ дылы айылҕаҕа сылдьар алыйхаҥҥыта алтыһар бэйэбит хаамытыгар баар дьоммут. Итиннэ мин этиэм этэ билигин туоһаттан департаментыттан конечно киһи айылҕаҕа харыстабаллаахтык сыһыаныахтаах. Биһи булпут барытын миэхэ бу барыта түбэстэ бу маны барытын ыллым диэн мнение суох буолуохтаах хаалан кэнигиски тугун туох үөскэтигэ баар буолуо диэн киһи бултаныахтаах онно ол иһин ити биһин ити сир хаһаайыннаах буолуохтаах диэн этэбин сир хаһаайына көрө сылдьаран мин эһиил хубаччатын хубаччатын ылабыт баччата эһиилгэ хаалар онтон дальше биһи эмиэ булка туһаныахпыт диэн биһи эмиэ бу кэнэҕэски ыччаттарбытыгар хаала курдук сыһыаныахтаахпыт.